Өссө төгүл үтүө күнүнэн ытыктабыллаах истээччилэрбит Саха радиота үлэтин салгыытар эфиргэ Саха радиота биэрии аһаҕас эфиргэ тахса турар. Ол курдук биһиги Дьокуускай куоракка уонна чугас сытар улуустарынан, онтон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетынан бүттүүн Сахабыт сирин үрдүнэн тахсабыт, көстөбүт. Онтон биһиги бүгүн таҥха бит билгэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Таҥха кэмигэр киһи өйө-санаата саҥалыы таҥыллар кэмэ. Киһи оннук кэмҥэ бэйэ ыраас ыратын, сырдык санаатын кэлэр кэмҥэ туһулаан айыыларга этинэрэ ордук диэн биһиги өбүгэлэрбит этэллэр. Ото биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олороллор этнограф Вильям Федорович Яковлев уонна Россия Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, алгысчыт, Кыыл Уола үҥкүү театрын солиһа Дмитрий Егорович Артемьев. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым. Түгэнинэн. Сөп, күндү доктор, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрин санатыам этэ 32 00 66 уонна 32 11 66. Биитэр хатаан арыйан кэлбэтэххитинэ Саха радиотын бассаабыгар ыйытыыларгытын суруйуоххутун сөп. Аҕыс 914 2 75 8 биэһин нүөмэргэ. Онон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ити нүөмэрдэргэ эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин күүтэбит. Дьэ, күндү ыалдьыттарым, кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Биһиги кэпсэтиибит таҥха бит билгэ туһунан. Онтон түҥ былыргытын, историятын хаһан көрөр эбит буоллахха Вильям Федорович? Оччоһомой биллэринэн бу таҥха иһиллээһин диэн буолар эбит. Итиннэ таҥха иһиллээччиктэр буоллаҕына оттон оруобуна билэ туох күн бары оҕолоро таххыбыттарын кэннэ дьэ өтөххө били өтөх оҥорооччуктан оҥорон бүппүттэрин кэннэ Дьэ, өтөххө бараннар онно истэллэр эбит, үчүгэй уулаах туохха ол ким да сылдьыбат сиригэр. Онно барыахтарын иннинэ буоллаҕына, бу дьонноруҥ буоллаҕына үс күн бэлэмнэнэллэр. Ол аата суумматтар, тараамматтар, уонна буоллаҕына элбэх дьону кытта кэпсэппэттэр. Уонна ол дьиэлэриттэн тахаллара буоллаҕына пааралыы буолан тахсыахтаахтар эбит икки өттүнэн хааманнар уонна оттон хаамай бүтэһик киһи буоллаҕына кэннинэн хаама барыахтаах эбит онтон аны буоллаҕына барар суолларын буолла чыпчаххайынан бу хаҥас илиилэринэн олоххон барыахтаахтар оччоҕуна онно кымматахтарына били ол сүрдүүкүн сөрөөссүө диэн ааттыыллар эбит уонна онно тиийэннэр буоллаҕына ол били ойбоннорун таһыгар да олороллор тугунан уорганынан бүрүнэн кэбиһиэхтээхтэр. Аны туран ол бүрүнэллэригэр холобур икки киһи маннык кэккэлэччи олоруохтаах. Холобур онно буоллаҕына иккис киһиҥ тапааран суох буоллаҕына биэлэрин илэйди барыаххын сөп, онно олордуоххун олордуоххун сөп. Хаста буоллаххытына онно пааранан олорон баран онно тугу ол хуорҕаны бүрүнэн буолуохтааххын аны хуорҕан хайаҕаһынан да тугунан да көрдөххүнэ ол сүрдүкүттэрин кэлбэттэр ону билэллэр диэн буолар онон була олох көрбөккөҕүн оннук көрдөххүнэ дьэ ол сүрдүкүттэрин тахсаннар ол оккуолуллар эбит хас биир онно буоллаҕына айакалааҕын хаһыытыыр эбит буоллаххына дьэ онно эмис эттээх сэмэлээх буолар. Ону тулуйдаххына, дьэ онно дьэ били таҥхан кэпсиир эбит. Ол кэпсээн да аны туран булаана хаччыларын аҕаллар эбит. Дьэ онно мачыйдара элбэх. Онуттан били истэн бараҥҥын да хоһуталаатаххына ол хаччы хаалыахтаах эбит. Ону хааллаҕына бу үс күн туттуохтаах эбиккин. Ону кэпсээбиттэрин буоллаҕына Аны дьоҥҥо кэпсиириҥ эмиэ сыыһа, сыыһа тахсыбат эбит. Ити курдук дьэ иһирдээһин биир көрүҥэ итинник баар буолар эбит. Уонна аартыктарга эмиэ итинник майгы буолар эбит. Уонна оттон ол хаамай оттон биһи алаастарга биллибитинэн буоллаҕына үс атахтаах остуолу сүүрдээһин, уонна сэргэ төрдүгэр буоллаҕына ол хаары сиидэлээннэр көрөллөр эбит. Ону сэргэ төрдүгэр холобур диэт хас биирдии акылыгар сэргэлээх буолар тэлгэһэтигэр онно буоллаҕына хаары сиитэлээннэр түһэрбиттэрин ол таҥха күнүн кэнниттэн таххан сарсыарда көрдөхтөрүнэ буоллаҕына ол туох суол ис хаалар эбит чыычаах хаампыта дуу мас түспүтэ дуу туох торбуйах туох эрэ хуола баар буолар эбит онтон да кэлэ билгэһиттэр билгэлииллэр эбит бу быйыл маннык кэмни буолуохтаах маннык гыныахтаах маннык туохуохтаах эбит диэн Оттон дьон итэҕэйэр буоллаҕа дии. Ате Сөбөтө холобура Атына сыыһаны түҥ-таҥ этээччилэр эмиэ баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии былыргы кэмҥэ. Былыргыга баар билиҥҥи көрдөк оннук түҥ-таҥ буота ону үйэттэн үйэҕэ оннук бэрэбиэркэлэммит дьоннор сылдьаллар. Оннук боо буллаҕа дьэ ол куттала да бэрт буллаҕа дьэ онно туохтан уонна эйгэтэ да оннук буллаҕа дьэ киһи дьылҕатын быһаарааһын буолар буолар. Ота билигин да буолуон сөп эҥин араас майгылаахтандар кэлиэхтэрэ. Онно отон ол аны туран тэрийээччи киһи барытын билиэхтээх. Онно холобур ол сыыһа хатты тутуннаххына эҥиннээтэххинэ буоллаҕына ол дьэ бile бааһан хаалан хаалан баран сэттээх сэмэлээх дьыаланы оҥорон кэбиһэн эмиэ сөп. Оны кини барытын билиэхтээх аны туран буоллаҕына ол холобур остуол сүүрдэр дуу ол талах олохпо сүүрдэр дуу буоллаххына тукун барытын билиэхтээххин дуу онно кини дэлби ыраастаан баран барытын сууйан баран уокка ититэр ититэн баран буоллаҕына ол хоргунунан арыыннан дэлби хотуохтаах хотон баран дьонно чүмэчи матыахтаах онтугар этиэхтээх хас да өттүнэн да ол барыахтааҕын ону барытын силигин ситэрэн билиэхтээх буоллаҕа. Дьэ иһиттигит күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит сиэрэ-туома адьас элбэх хара баһаам эбит. Ону барытын тутуһан билгэһит төйүндүт дьоннор итини барытын билиэхтээхтэр. Аныгы өттүгэр буоллаҕына, тон биллэн турар эмиэ итиннэ биһиги тардыныылаах оҕустук ол сэттээх сэмэлээх диэн хайаан даҕаны өйдүү диэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, сорох дьоннор буоллаҕына, ол өлбүт киһини ыҥыраннар, кини кутун-сүрүн ыҥыраннар буоллаҕына, улахан байыылаах туохтар ыҥырааччыктар эһиил ханнык доруобуйам була эһиил өлөбүн өлбөппүн дуу диэн оннук ыйытыыны мин көрдөһүм итинник ыйытыылары биэрбэккэ кыра байыылаах суохтарга ыйытыылары биэрэн биэриэххэ наада уонна буоллаҕына суох холобур түөрэх быраҕаҕын дии түөрэх бырахтаххына буоллаҕына үстэ быраҕыахтааххын ол бырахтаххына буоллаҕына күнү олоччу түһэ тур умса түһэ турдаҕына холобур били бэйэҕэр этинэр буоллаҕын эһиил мин дьэ кимим этэ тыыннаах буолар да өлбүт буолар да диэн оннук баайыылааҕы түһэрдэххинэ Холо умса түһэ турар буолбут киһиҥ психологията куһаҕан буоллаҕына. Ол иһин буоллаҕына кыра байыылаахпын эһиил миэнэ айаҥҥа супурдахпына хайдах буолуо диэн, үөрэхпэр хайдах буолуо диэн ону бэтэрээ соҕуһунан ылынар буоллаххына үчүгэй буолуо. Ону киһи инникитин бэйэни көрүнэ сатаат туора эрэллээх. Уонна оттон Билим Петрович ыйытыылар киирдилэр. Уонна буоллаҕына ити бүлүүһэ сүрдээһин эҥин диэннэр Тоҕо диэтэххэ ити эмиэ өлбүт дууһалары ыҥырааһын эмиэ сэттээх-сэмэлээх буолар. Холобур, бэйэтинэн манныктаххан кэйиэн сөп, кэннигэр туруон сөп. Оннук буоллаҕына, ону оннугу оҥорор буоллаххына, тэн биллэн турар эмиэ бэтэрээнинэн соҕус өйдөбүллэргэ бэтэрээнинэн соҕус ыйытыылары биэртэллэр саханыттаннар оннук бэйэҕэр да үчүгэй, ону истэрдигэр. Уонна оттон ол Билэн Петрович истээччилэрбит эрэйдилэр, ылыахха ыйытыыларын. Алло, истэбит үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев. Здорово, Уйбан. Ханааларбын ыйытыым эрэ. Бу сүлүкүүттэри иннэри басын аайы төрүт хаамах дьонно көтө кэпсиигит. Ту атта төһөнү туппуккутун иһин төттөрү кэсээбэккит диэн сүлүкүүн туппуйты. Сүлүкүүн боппуруоһун быһаарыахха баата. Сүлүкүүн диэте былыр дьоннор балааҥҥа хааттаран олороннор таҥхаат буоллаҕына дьон бириэмэни сүүйэр сүүйэргэ кыһын уһуна бээх буоллаа. Оччолорго оччотоо бириэмэни аҕалан били эдэр ыччаттарга эттэхэйдэр ыччаттарын мэханыахтарын дылыммат буолуохтарын сөптөөх. Тоҕо диэтэргит ити сибилин үөрэмэ арадьыйабыт элбэҕэлээх буолла дии. Иккиһинэн, ханна баара балаһыанньаларга дьиҥ чахчыта суруллаабыт ити просто кэпсээн курдук кэпсэниэн сөптөөх этэ гынан баран сибилиҥҥи бириэмэҕэ ити наһаа аһара бараннар Холор бүлүүһэн сүрүүтэ сайын бүлүүһэ мүһүр эрэ хайын били физика окуна буолла. Иһэ салгын киирэ киирдэҕинэ кини өрө көтөҕөн дьэси бүлүүһэни ханнык барар балаһанньа сүүрдүөххэ сөп. Ону дьэси бүлүүһэ үүртүн балаһанньатын механизмын кырга соҕуса кэпсэ түспэккинэ. Сөп өйдөннө. Өссө биир ыйытыын ылан кэбиһиэххэ. Үтүө күнүнэйин, истэбит, дорообо. Бу Горнайтан Христофорова манныгы ыйытыылаахпын. Осайынан ити сыл уонна дьыл диэн диэҥҥэ туох өйдөбүллээххитий диэн ыйытаары гынабын. Сыл уонна дьыл да? Аха, дьыл уонна сыл диэн. Саҥа сылга үктэннибит буолбатах дуо? Сылга. Сөп өйдөөтүбүт. Дэрэ. Уйбаан туран таайап үрдээх. Бастакы ол сүллүкүтэ диэн эттиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ буоллаан сүллүкүн диэн өттөн нуучаттан киирбит тыл. Онон буллаан ити бүтүн ити христианскай итэҕэл гиэнэ. Ол кини иннэ христианскай библиялар туохтарыгар да барытыгар итиннэ хурулла сылдьаллар. Онно барыта ити хаһан хас чыһыла тахсаллара, хаһан киирэллэрэ, хайыыллара барыта бар буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиэнэ ити сахалыы таттарыылаах буолан итиннэ ити буккурдар элбэхтэр. Онон буллаан итин мин буолан ити кэпсээһиним буоллаҕына билигин илэ хаамаллар диэн мин олох эмиэ өйдөбүлүм суох. Былыр инник токкуйдууллар да, былыр инник суруйаллар да, былыр инник кэпсииллэр да диэн кэпсиибин. Онон былыр итинник баар бар баар баар буолуон сөптөөх диэн өйдөбүлгэ киирэбин. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына баччааҥы да өбүгэлэрбит итэҕэйэн сиэрдэн туомнарын оҥорон кэллэхтэрэ дии. Ол сиэр туом быһыытынан өбүгэлэрбит үгэстэрин биһиги билигин ытыктаан туран баҕар ону санаабытыр тутуһуохпутун сөп. Ким баҕалаах ону тутуһуон, ким баҕата суох ону кыныам сөп. Ото биһиги өбүгэлэрбит уу иччитин курдук көрөллөрө буолуо дии. Уу иччитин курдук көрөллөр. Ууттан саххар туохтар кэлэр буоллаҕа. Уу бааһылара иһин биир ол гынан өлбүт дьоннор иччин туохтара куттара сүрдэрэн иһин билин өйдөбүллээх. Бөлүһө сүрдүүтүн туһунан. Ата бөлүһө сүрдүүтэ этими эппитим кытта христианскай туох это святка генэ онон буоллаҕына итиннэ эмиэ ото физика сокуона итиннэ хайаан да баар гынан баран киһи бэйэтин аурата бэйэтин туоҕа бу оҥоһуллубут бу чүмэчи уота ити туох хараҥа туох эҥин бүтүннүүтэ кини өйдөбүлэ барыта итиннэ киирдэҕинэ итиннэ уопсай туохха итинник тахсыахтарын сөп тоҕо диэтэххэ хаатыскаҕа да түһэр дии холобур кэннигэр киһи турарын көстөр эҥин итинэн буллартан ону быһаччы мин этиэхпин баҕарабын бити кистэлэҥ күүстэр итиннэ бааллар диэн онон итиннэ сэрэхтээх уонна итиннэ болҕомтолоох сыһыаны оҥостуохха наада диэн. Сыл уонна дьыл. Сыл оттон дьыл диэн буоллаҕына биһиэхэ хаха туор бу икки дьыллаахпыт сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы дьыл диэн. Оттон билигин кыһыҥҥы дьылбыт кэллэ. Онон бу саҥа дьыл диирбит тоҕо оруннаах, тоҕо диэтэххэ бу кыһыҥҥы дьылбыт кэллэ, саҥа дьылбыт дьыл диэн онон булаан итини эттирбит сөп. Оттон нуучалыта Новый год диэн ону бөрүгэттэтэхпинэ саҥа хыл диэн тахар нуучалыы тугунан саҥа дьылынан оннук таахалыы өйдөбүлүнэн биһиги бу кыһыҥҥы дьылбыт кэллэ. Бу кыһыҥҥы тымныы дьыл кэлэн бүгүн холобур ахсынньы сүүрбэ күнүгэр хаамай күммүт турбут бириэмэтэ онтон иэҕэрдэн уже кыһыҥҥы туохпут хайыҥҥыга барар туоҕа кэлэр диye. Итини бэлиэтээн хаалар хэп баҕа буллаҕа. Мин буола маннык этиэхпин бар били эдэрдэргэ интириэһинэй олох дииллэр диye. Ону дьэ бу киинэ бөҕө таххар дии холобур Голливуд уһулбут иһин киинэтин да ужастик диэн мистика диэн биир куруук баар. Онтон биһи итэҕэлбит буоллаҕына бу таҥха итэҕэли кытта сибээстээх. Биһи норуот буоларбытынан кыра да норуот буоларбыт иһин биир итэҕэллээх буоллахпына биирдэ кыра норуот буолабыт. Онон биһиги ону тархата сатыыр курдук буолабыт. Итэҕэллээх, итэҕэли халкыыр курдук. Ону холобура ол современный технология диэн бу 3D көрүөххэ сөп, оҥоруохха сөп буоллаҕа дии да. Дьэ ол мааппа буолбут дьэ хүлүкүнүр таххыбыттар диэн. Ол гынан баран бу бүгүн бу маннык же балҕаҥҥа уот баар үчүгэй бачайгын иһэ олорон алаадьылыы олороҥҥун ол туһунан кэпсэтэр эбэтэр ону боростуой оҕус уопсай ол таайыылары таайбарыҥныыр туох да куһаҕана суох. Ыйытыылар киирдилэр. Истиэххэйиҥ болҕойон алуу үтүө күнүнэн. Бырабырым. Браво. Бу Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн. Иванов Петр Николаевич, Еремас. Браво. Бу эһигитини прямой эфиргэ тахсыбыккытынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу Таҥха диэн айылҕа биир дьикти көччүүтэ буолар. Уонна бу биһиги улуу ойууммут Кондаков кытта эрэтэн турар ити билигин эмиэ эппиккит холобур сири туому адьас тутуһуохтааххыт диэн. Онно холобур ити таҥха үчүгэйттэн үчүгэй буолла. Ол гынан баран холобур олоххо иҥэн араастаары бүтүннүү этин Төттөрүтүн эмиэ этиэн сөп. Ону холобур ити куттананнар сарылаһа түһэн бараннар мустубут оҕолор иин холобур тарҕаһан хаалаллар. Онно ыҥырбыт киһилэрэ хаала хаалар буолла. Ону билигин ити эппиккитин өссө тоҕоҕолоон туран сир туому тутуу туһунан этиэтигит. Онон ити ити курдук этэн туран баһыларын. Сөп махтал. Өссө биир ыйытыы бар. Алло, үтүө күнүнэн. Сааттаттан, Сааттаттан Васильева диэн эргэ хаҥа дьылынан эҕэрдэ. Эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Спасиболарыҥ уонна бу оттон бу таҥха диэн оттон биһи былыр былыргыттан биһи өбүгэлэрбит сахаларбыт бу оҕолорун Бу туохха үөрэтээллэр, аньыыга үөрэтээллэр. Бу туохха барытыгар бэйэлэрин айылҕаларыгар, бэйэлэрин уоттарыгар, сирдэригэр, ууларыгар, хаардарыгар итэҕэллээх буоллуннар диэннэр бу таҥханы олох үөрэппит уонна олохсуппут буолуохтаахтар дии саныыбын. Ол сана итэҕэллээх буоллуннар диэн. Оттон былааны коммунизм хаҕана бу абааһы таҥара диэн олох баба кээспиттэрэ бары бу абааһыларбыт, иччилэрбит барыта саһан хаалбыттара. Онтон билигин бу дьэ суох буолтун кэннэ тиллэн кэллилэр дьэ бу таҥхаалаатахтарына көхсүлэригэр турар оннук маннык биһи судьяны ыйтан эмиэ иһин бүрүһэ үүрдэр этибит даҕаны кырдьык киһи көхсө тымныйар этэ куттанар этибит хайдах эрэ таспытыгар баар курдук чувствуйдуур этибит инньэ гынан туран бу билигин ити эдьиий туора эҥин суруйда бу наһаа таҥхалаамаҥ өлбүт дьону ыҥырымаҥ эҥин диэн Ону былаан итинник агитацияны уопсайынан наһаа күүһүрдүбэккэ, күүһүрдэн уопсайынан наһаа таҥхалаабакка, ону маны киһи доруобуйатыгар даҕаны, олоххор-дьаһаххар даҕаны олох кутталлаах эбит, ону наһаа пропагандаламыахха сөп эбит диэн баран, оттон кини оҕолорго үөрэтии ыытыахха сөп буоллаа дии. Уонна маннык диэн ыйытыылаахпын ити ким Кондакуо бэгин суруйуутунан уонна этии дьуора этиитинэн уопсайынан эһи туох дии саныыгытый? Сөп өйдөннө. Ыйытыыларга иһин махтанабыт. Дьэ, бастаан туран ити херей маасса ыйытта, сиэрин туомун туһунан. Билигин оттон дьон хүрүннээн бөлүүһэ сүүрдэр баһалаах ти. Ол сиэрин туомун кэпсии түһүөн буолаарай? Отон инне те барын эпитим курдук кыра баайыылаахтары ылынан туран итиннэ сиэри туому ытыахха сөп. Оттон биһиги этэбит иннэ наһаа үлүһүйбэт ити эһэпкэ этэллэр, наһаа үлүһүйэр табыллыбат. Иккиһинэн буоллаҕына, ити сиэри-туому оҥорор буоллугут даҕаны хайаан даҕаны ол сиэр-туом бастакытыттан бүтэһигэр дылы барытын билиэхтээххит. Билбэт буоллаххыт онно ылсыһыахтааххыт диэн. Уонна оттон ол инник ити этиллибитин көрдөх үөрү күүһү ыҥыран баран биллэн турар төттөрү ыытыахтаахпыт. Ону ыыппатаххына сэттээх-сэмэлээх буолан хаһан да умнуохтаахпыт. Итини биллэн турар тутуһуохха наада. Оттон ол таҥхалааһын диэн ити үөрүү күүһэ эрэ ыҥырыы буолбатах буоллаҕа дии. Билгэлээһин, инникини көрүнээһин. Онон буоллаҕына ити өбүгэбит үгэстэрин ытыгылаан тураммыт биһиги итини билигин да тутуһуохпутун уонна инники да илдьэ барыахпытын, кэнэҕэски да өттүлэргэ биэриэхпитин сөп буоллаҕа. Онон үчүгэй соҕус өттүлэрин, кэскиллээх аттарын, сырдык өттүлэрин биһиги тутуһан хайаан даҕаны биһи өбүгэбит үгэһин илдьэ барыахпытын наада. Бу Кондаков уонна Эдьиий Дора этиилэригэр Онтон ити айылҕаттан айдарыылаах дьоннорбут ити биһиги ытык дьоннорбут итилэр этиилэрэ биллэн турар биһи ытыктанар, ону киһи истиэхтээхпит уонна биһи бэйэбит олохпутугар сөп түбэһэринэн итини ылсыһыахпытын сөп буоллаҕа дьэ уонна ылыныахпытын наада. Сөп оччоҕуна наһаа улахан боппуруостары ыйытыылары биэрбэккэ эрэ бэтэрээ соҕуһунан кыра баайыылаахтара. Кыра баайыылаахтар уонна ити таҥха ол иччилэрэ ыҥырыынан бүппэт ол түөрэх бырагыта эҥин диэн ити араана ити оонньуу курдуктары оҥоруохха сөп буоллаҕа дии. Уонна оттон ол бары түмсэн ол этэргэ дылы чүмэчи уотугар ол көмүлүөк уотугар өбүгэлэрбит эйгэлэригэр киирэн тахсар онно кэпсэтэр былыргыбытын анаһар туох куһаҕан кэлиэҕэй оннук сиэрдэр томно тутуһар дьиҥинэн эдэр ыччакка наадалаах дии саныыбын. Холобур ити олоҥхо бар батта. Былыр да олоҥхолууллар билигин даҕаны. Ону олоҥхоһут психолог курдук холобура. Наһаа дьэ бу аллараа дойду да хайдах курдук дьэ хыта хымара диэн уут кудулуйан олорор диэн күнү ыйа букатын дьэ барбатах балык мүнүн курдук игин диэн. Дьонтон охсуһуу буолар онтон бу дьэ орто дойдубут хайдахтаах курдук үчүгэй уоттаах күннээх унаар ньуурдаах алтан ыйдаах диэн холобура. Дьэ охсуһан охсуһан киһи дьэ хас даҕаны сир-дойду барыта дьаныар туох барыта тохтуор дылы охсуһуу буолар. Олоххо курдук барыта. Онтон бүтэһиги химмиир үчүгэйинэн түмүктэнэр. Дьаһыах бөҕө буолар. Химмиир. Ону саха фольклорун бары жанрдара бары үчүгэйинэн бүтэллэр. Ол эмтиир уонна наадалаах. Мин информация бөҕө киирэр киһи депрессия да буолар. Сыйа дьэ ааһар, но бүтэһигэр үчүгүнэн түмүктэр. Ол үчүгэй. Сөп күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн биэриибитин салгыахпыт. Саха радиотын кытта өрүү бииргэ болуҥ. Күндү доҕоттор, биһиги биэриибитин салгыытабыт. Эфиргэ Саха радиота. Онтон биһиги бүгүн бүгүҥҥү биэриибитигэр таҥха бит билгэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Онтон биһиги ыалдьыттарым этнограф Вильям Федорович Яковлев уонна алгысчыт Саха Республикатын Россия үтүөлээх артыыһа Дмитрий Артемьев ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит төлөпүөннэрбит нүөмэрэ 32 00 66 32 11 66. Дэ Дмитрий ити бу хасыҥҥы тэрээһиммит туһунан кэпсэттибит. Бу тэрээһиҥҥэ эн алгыстан саҕалааҥҥын олоҥхо кэпсиэхтээххин дии. Дьэ истээччилэрбитигэр бу маннык хайдах эрэ кэмнэргэ алгыс ылыммыт ордук айыыларга этинэрбит ордук диэтилэр дии. Дьэ ону истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр алгыстан саҕалыахха. Дьэ ол Химир киһи алгысана сылдьара үчүгэй. Кыһын буоллун, сайын буоллун. Оттон бу кэмнэргэ буоллаҕына хаама дьол чугаһыыр дүчэ кини ыйга чугаһыыр дуубут диэн чэ химир анараа планетаны кытта тэбээстээх буолар. Онон дьэ бу сайаҕас санаалаах хахам дьонугар бука баргытыгар бу кыһыҥҥы томороон тымныы кэмигэр таҥха билгэ кэмигэр кыратык тылбын иһитиннэрэн алгыс аныахпын баҕарабын. Дэрэ. Харгыл хаххалаабатын, илбис иҥнибэтин, дьай таарыйбатын, ыалдьар сүтэр ыкпатын, албын аараабатын, сах дьаҕаан дьайбатын, уруйдаах тылым олохтоннун, алгыстаах тылым айхалланнын. Үөһэттэн үргүөр үргүйбэккэ, аллараттан аргыар аргыйбакка, бастахха бараммат баайданан, кэстэххэ кэһиллибэт кэскиллэнэн, урааҥхай туйгуна улуу дуолана буолун диэн алгыс тыл маанытын анаатаҕым буоллун. Дом. Дом. Дьити курдук. Наһаа үчүгэй Дмитрийге. Ити алгыстан ити хасыҥҥы тохсунньу уон алтыс күнүгэр ыытыллыахтаах тэрээһин саҕаланара булу. Онтон олоҥхоҕор ханнык олоҥхону толороҕун? Мин буоллаҕына дьэ ити Кыыл Улаатын театр үлэлиибин буоллаҕына отучча сыл. Онно биһиги Бэрт Хара диэн үс испэктээкли туруорбут үөһээ дойду, аллараа дойду, орто дойду дьааха композиция хоруйаннар онно онно мин олоҥхо торугун толорбутум. Онон ол бэрт хара диэн олоҥхоттон бычкаанньыктык быһатарбын кэпсиирбин сөп. Дьэ доҕоттоор, Уоттаах күннээх унаар ньуурдаах алтан ыйдаах аллар уулаах орто туруу дойду уолан бараммат уһун уйгуланан бастар бараммат барха баайданан тохтор хороммот торхо тоттонон торолуйан тупсан үтүмээн үчүгэйдик үөскээбитэ битэ үһү. Үс саха үөскээн үксээбит, түөрт саха төрөөн тэнийбит, биэс саха ииһээн үөдүйбүт, унаар буруону субуппут, ачаах баҕанан ааспыт, ырыы ыллаабыт, айхал-айхаллаабыт, аан дойдутун алхаабыт. Ол курдук үтүмээн үчүгэйдик үүт турааннык, өрөгөй талаан диэн үөрэн-көтөн олорбута эбитэ үһү. Алдьархайдаах, аллараа дайдаах садаардаах аартыгын арыйан, мэҥиэ сытар бэтэлээх бэлэһинэн суккула сытар сотолоох куолаҕынан, урааҥхай саха уҥуоҕар усталланан төбөтүн уо төкүнүйэ көппүт, көхсүн уҥуоҕа көҥүддэ өйүүн курдук өлөр өлүүмээгэтэ буолан өрө битии оонньообут, Һиллэ түспүт сибиэн көппүт хору хоонньообут хомуһун туойбут, кэлбит эрэ кэмсэн санаан кэннинэн чугуйбут, барбатах балык миинин курдук бадыы бүдүө халлааннаах, буспатах мунду миинин курдук борук сорук дойду, түүл-бит курдук түппэҕэр оргуйан көһүннэ. Кэлтэгэй кэрис бараан ыйдаах эмтэҕэр эбир күнэлээмэлээх кырынаас кыыл сытын курдук ыылаах ысыыспанан тахсыбытын чыктаах ытык дойду хааннаах хараһык төлөнүнэн хараара оргуйан көһүннэ. Аһылаһытаҥ! Аһылаһытаҥ! Тоҕус халлаан оройугар тура тэбэн төрөөбүт бэрт хара барахсан тойон убакым! Алдьархай аҕнаата, өлүү сүтүү элбээтэ. Орто туруу дойдубут дьолун тоҕо көһөн туран аллара дойдуттан аҕыс былас уһуохтаах айталы куобутун уоран талаан бардаҕа чэйэрэ түргэнник бар охсун үүһү, халыҥ хайа курдук хака булан үүһү, диэчилэр курдук чай, курдук чай. Бэрт хара бухатыр хахайды хатаатык сөкүлүйө күлээтэ абааһы уолугар утарыстанан тиийдэ. Томтор көстөрүнэ кэтиллэ түстүлэр, оннура туона халбырдахта түртээстилэр. Онтон туран абааһы уола биһиги киһибитин көҥүл сылдьа көхсүн күүпээтэ, чапкаайча чакырата, чигиэн чэчигирэттэ, оройун ойбоноto ойоҕун симтэ. Ол курдук кэлэр үс түүнээх күнү быһа олорбокко турбакка, аһаабакка, сиэбэккэ, ат бэйэ курдук айыстылар, күн көрсө күрэс былдьастылар. Онтон туран биһиги киһибит абааһы уон тоҕокко диэн топтотон түрэлэсэн үөһэ аллара үктэннэ диилин архаа бырахта. Үс дойдуттан үөрүү буолла, бар дьон үрдүнэн махтаах буолла. Ороһулаан төрөөбүт оҕотулаайах барахсан ойоҕула диикки тойон куннаах тэлиилэртэн сиэттиһэн, баай хаара хаан тойон баай күскэм хотун өрүс кэмнэрир театра баран хааллаҕа. Бөтөрөө биһиги дьоммут аҕыс иилээх саҕалаах хаан иэлэлэрин алтан арас далбаргар диэбит курдук чинник халкы бара туруохпун сөп. Онно тохтоон эриэхэ бириэмэ кылгас. Хасын кэлин истээрин. Хасын үс чаастан диэтин дии. Уонна хуохайдыахпыт өссө. Онно дьэ хаартыскаҕа хахалыы эр киһи дьахтар көстүүмэ бар история маннык дьиҥнээх тигиллибит. Ону кэтэннэр эмиэ түһүөхтэрин сөп. Уонна чэй бар, алаадьы бар, онон баһаалыста кэлээри. Сөп. Күүтэбит. Күндү истээччилэрбит эрийэн кэллилэр. Алло, үтүө күнүнэн. Дорооболору. Дорообо. Дорооболору үүммүт сылынан уонна бу таҥха буола буолар турар күннэринэн мин эҕэрдэлиибин уонна биир ыйытыылаахпын. Ити 19 үүнэр күнүгэр уу ылыыта диэн буолар дии. Ону бу этэллэр дии сир үрдүгэр баар уу барыта зарядтанар диэн. Оннооҕор ити крантан ылар уу кытта зарядтанар дииллэр. Биһи холобура муус буутун ыламмыт хаһаныахпытын сөп дуо, зарядтанар дуо диэн ыйытаары гынар. Сөп өйдөннө. Лера? Осон эмил барын эпиппит курдук бу итэҕэл туоҕа күнэ буоллаҕа дии. Ол күнүгэр бу таҥха хааммыт биһиэнэ чугаһаабыт кэмэ, ол таҥха хааммыт буоллаҕына биһиэнэ дьылҕа туоҕун туппут ровно бу күҥҥэ кини дьаана кини болҕомтото бар түспүтүн быһыытынан бары уу барыта эмтээх буолуохтаах диэн сахалыы өйдөбүлүнэн иккис өйдөбүлүнэн Христос оттон уругуна уон тоҕуска кини ити килиһиэнньэ буолар итинэн онон уругун 12 чааска ыллаххытына ити уугут эмиэ ыраастаныан уонна эмтээх буолуон сөп диэн отон атын кыраантан ылааһын ол атын туохтартан ылааһын итини мин үчүгэйдик билбэтим тоҕо диэтэххэ ити итэҕэл Христос уонна туох быһыытынан итиннэртэн ыйытыахха наада итини. Сөп бу истээччилэрбит көрөөччүлэрбит ыйытыылара киирдэ хас сааскыттан таҥхалыахха сөбүй диэбиттэр. Таҥхалааһын тым биллэн турар хас баҕарар хас оннук туоҕа суох тоҕо диэтэххэ билигин били этэргэ дылы итэҕэл быһыытынан Христос быһыытынан Василиев күнэ буолар бу күннэргэ ол Василиев күнэ буоллаҕына уонна ол тапталлаахтар уонна че олоҕун була илик эдэр дьоннорго итиннэ аналлаах онон буллаҕына бу күннэргэ ол ол дьоннорго өссө чугас оско күүстээх ол билгэлээбиттэрэ кини хайаан да туолуохтаах диэн өйдөбүл баар. Ото куһаҕаны билгэлэттэххэ хайдах туолбатын курдук оҥоробун диэбит уонна хайдах харыстанабыт диэбит. Итиннэ оттон билгэлээһин оттон биллэн турар туох буоллаҕа дьэ бэйэҥ оннук уже этитиллибит буоллаҕына онтон дьэ инники өттүгэр бэйэҥ ол кэмнэргэ дьэ ол күннэргэ эн бэйэҕин харыстанаҥҥын ону утары дьаһалыланаҥҥын ону аһынааҕын түһэрбэккэҕин Ону күүстээх санааланнаххына ити ол куһаҕан туох ньалбарыйан сөп. Ону ханаан түһэн онно өссө куһаҕаҥҥа тимирэн киирэн барыһыахтаахым. Сөп дьэ, күндү ыалдьыттарым кэлэн кэпсээн-ипсээн сырдатан барбыккытыгар улахан махтал буолуохтун. Оттон кырдьык бу бэйэбит итэҕэлбитин, төрүт үгэстэрбитин илдьэ сылдьарбыт хайаатар даҕаны баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онон күндү доҕоттор, күндү сээсэрбит, көрөөччүлэрбит, бу Вильям Петрович, Дмитрий Егорович эппиттэрин курдук, наһаа ыарахан ырааҕынан ыйыппакка бэтэрээ соҕуһунан туолар соҕустары ыйыттахха дии. Сөп дьэ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Уонна эһигини барытын бу таҥха күннэринэн эҕэрдэлиибит. Уонна көрсүөххэ диэри диибит.